Narikol husi vanlo jo. Parle parlo labo se arjulong lok ma hedi. Ke me akri do nangkoi ma didi lasi jo. Thengni si ke-en damlo la theng. Wai noi pulo gini. Lang, lang kertas sudah deh. Hello everyone, kardom, namaskar and namaste and welcome back to my channel. Pini a-video abangke yo, ajo si pangcheng. Ajo ako kepangcheng de konatlo pu chini ma, paghor mihip along hedi. Ladak ke mihip alongsi kepangcheng pu an dang-etlo. Men ta men-etlo anta hedi. Lapen non ne dak ketun ni, mane ketunji kali pini ke ekdom mesen recipe hako ko iphi atum alongsi chodun longlong hedi laso recipe. Lasi nangthan ta nang share, nang share ikpo pu anlo. Nangtum nanglangdun ikbom moi kopi recipe ma hedi. La nangpaklang pon ikpo nanglitum. Nanglitum ta chobonai nai do lason ke hedi. Sita neta mane ning nangpapurilo hedi. Mane hako ko iphi atum kosonsi kechocho ma hedi halason. Halason recipe si kebonai pu lasi. Nanglitum nanglangdun ikbom moi kecheng me kejut an. Non kecheng abangke netum me kechothorpo pulo. Pini pen me kechothor pangchengpo. Lasi. Chu pen hala aphrang video along theklong ma didi inghan buichen hedi halaso adim ingmi ajat-etlo. Lapen non ke me kechothorpo pulo hadak hedi. Lapen ladak pen me kri ponpo, non Rupjili ma kangsam onglo tholak hedi, ekdom ingsam pilo ni me chethor nang pial he. La helo adim ke, kedak lo, so recipe kebonaiji netum. Nang me patongpo non. Kangsam onglo tholak he. Kai sweater si e bang hedi pini ke first la sweater si hedi ingsam piklo tong. Neli nangthan the kali, nangthan thikdetpo jo, nangpaklang thikdetpo. La bokbok si pini ke kiphiji. La bokbok. Anke lake birik. Birik ke la netum si Diphu pen evan, mane ningtum abagan along, bagan along abirik tang ho lake. Atum nangkelo do na birik, non netum chutney chobonaipo jo. Abirik ta the-o. Lapen lake silong amenthu, bang nangkejor si khangdun he. Narikol husi vanlo jo. Oh, hem asor tang le le, aget pangpudun nangchili. Kedi bang kedak me kethorpo pulo. Lokhai vanglo pulote lokhai me chinghipo. Me chinghi pin lang pini kedi. Non first time me chinghi lasi non me pakar serak rakpo. Ami choche pin lang yo. Choserak oi, choserak oi. Apa so bingo hane daksi kekok ma hedi ekdom yo. Parle parlo labo se arjulong lok ma hedi. Lapen ne la angbong angbong along hedi voice record kori nangkoklo, athe netum hem adung along hedi bang program bibom amatsi lun ase lason dobom ya hedi, lason dop longte copyright pu nangklangdet titi mati di, lasi voice record si kori nangkoklo. Ke non ne la me kethorpo pulo hedi. Lapen nanglitum nangthan ik tha, nanglitum ke me chinghiplo ma chinghiphe ma hedi. Nelitum ke me chinghip pangchenglo pini pen ke. Kangsam apor nangkelelo pulote hedi, me chinghiphe pulote kangsam kalidet nangnak titi ason. Lasi me chinghippo pulo pini ke. Lapen ladak si netum recipe ta chobonaidunpo, ladak me chinghip alongsi hedi. Nanglitum nanglangdun ikbom moi de. Bokbok ponpo pulo, anke me kri do nangkoi ma didi lasi jo. Thengni si ke-en damlo la thengni si di. Thekpo. Anke. Anke me kri ma dopo anke. Hala. Bokbok ma phipo pulo. Narikol op si kibi na. Amo pen ani but. Hala, adim akimi lang ma didi amat. Pini hala. Chochere lo narikol op si ke-en dam. Lapen non ne dak me ta thortang alo, lasi sir than ta hangdampo, ne lokhai than ta hangdampo, me nangpachinghipdun aphan hedi. Lapen ladak si bokbok chutney ta bonaipo pulo. Hako ko iphi atum le kachobonai pu neli pu hedi, lason abokbok chutney kachobonaiji pu pini ke, keselamji, lasi nanglangdun ikbom mon. Ke, kapasi sai de, latum ta vanglap lo yo. Lapen Jili ke la angkur han arbak dung si hedi, lapu me along ari pu kang-oi si hedi, kemai rinti latum aphan. Chechak che dia. Aku ni nang chechak. La, kri dolo pulo. Oh, laso bingo te hedi. Lapen la helo jo, chutney bonai ke, lake. Non me kri dolo mati dala. La me kri sang-etpo, anke ladak bokbok hedi bonaipo. So sir ke crocs tang chethon the jo. Anke la okron pen hedi, ladak si bokbok bang pum phlot phlot po, anke lapen lo phipo. Menthu chopon de jo. Sarso menthu chopon det silong menthu. Anke ne ladak me kri sang bomlo. Anke la okron along si hedi, ya, ingchin akron he, ladak si la bokbok bang pum phlot phlot po, anke la me akri along bipo lo. Lason me along kephi hedi, ok noi, bokbok noi, alu noi, hipi noi, ajat noi hedi, lason a-taste le kaprek. Lasi pini ke kephi si kechui pulo, birik ta, bokbok ta, menthu ta, pini ke kephi si chui, me akri along. Lapen non ne ladak bokbok bang philo. Anke non la momo kechui pu, Guwahati dam mati di, Lokhai pen Hemasor latum kevan. Ke kadokave hem sita dak me chinghip si do-etlo. Anke ne la momo chopo pulo. Puini ta chobom momo hedi. Lapen la bokbok men me ko, ne ta la momo bang choserak rak po. Lapen jolang ik tha bokbok hedi, segring ekdom kelang me hedi, ering rang, segring rang lo hedi. Non alomso nanglang kemen aphan he. Oi, kloduk lo lake. Arum bikok long te theklo saide pu mati di, lasi lason archak lok jasi bikok lo he. Landa chopo ma? Ate. Kali, kali. Chopo lano. Kali ti bokbok ke-en he. Choklo ti. Mechela, mechela. La tui long leng sang. Tela. La hini ke men mechet lang saku kephi dolo he. Ko non Jili abang ke serso aphan sweater pangchoi thu. Mo pen ke chi-e pi-etlo, lasi ako kapa-i thu non abang ke. Gorom pik tho, chingthang the pusi pu hedi, lasi ako jabardasti lo kapa-i hedi. La birik ta hedi kephi si kepiji pi-etlo, birik abang the-o mati di. Amat ekdom kephi, ekdom ning arong meme hedi. La ningtum bagan along abirik. Sota sodak abirik ta hedi. La non me kri along phi-etpo gotei ta. Lapen la birik ta phi tanglo. Lapen hala ekta abang ke chiklo duplo jo. Pamo ta chiping rang mati di kepum ahut ta. La Jili abang pu artok bomlo. Labang ke phi tanglo jo. Bokbok lapen birik phi tang thailo. Lapen neli nangthanlo mati di hem adung along program dobom, lun lahai rot bom pu. Dak ke serso ke bang lun rot bom mati di, kekan dunloklo, labang aning cheparong dunloklo. Pu ne abang ke voice record si kuri nangkoklo. It's dry fish. Dry fish? Yes. Kudison pini kekan do bang. Ha? Pini kekan do. Di ko selek ibo. Tin anar lo bana do do. Avi? Suki bi prong so. Non menthu phi tanglo, lasi non bokbok di. Dulhai. Aki-ik ahu abang di ti-etpo pulo areng. Ti-etpo non. Jo lahai ahu aki-ik di, lahai padat-etpo. Ene ke chodet achok he, sita ik kri kra po mati di langno dakpo. Lasi lahai ahu abang padat-etpo pulo. Non ne la langdunglo ladak, la ahu pachehek-etji aphan hedi. Me alongsi kephi mati di, lasi theklo lahai roklok nang pi-et hedi, lahai kecham aphanlo, lasi lang asapso dungsi kecham-ilo. Hello everyone, non abangke hala bongbo kephi tang thailo mati di. Si jola langlong dim lo, anke afu lahai di. Lahai areng di, tiat po pulo. Anke dak kepidun thiri te, la menthu, Shillong menthu. Hello. Ne lahai afu khek enang te. Lason afu hedi, lason abang khek et po ho. Lason kesek kesek apu hedi, labang var po. Lahai aki apu abang tiat po lo yo. Apu mane areng he. Apu lo. Anke son bongbo kephi hedi. Ne arpik lo. Actually, ani hang nai abangke ne he. Pirik. Ai, Jili. Jili. Ser so dak sedo bo. Arju pani pini arju tha. Ser so mamam chupo ma. Ker ke harsun ker, theni pichot po, do mati adi. Ke la harsun kelok abang ke di lason bero bok ti ya, di harsun si pidun po. To. Kangtang ber tau ne. Hai, Dihun. Hala ekta thek, gakhir paso i pa pene. Lang so paso. Gakhir do. Belek do lang mati. Thepo melo. Adha lang kijun lang kali. Ne puni mehak chidu iji. Lapen la chutney along aphan ke di yo. Ne theklap lo lake bokbok, birik kephi, bokbok kephi, birik kephi, harsun kelok pu berok roja, ke lake harsun ke. Kita kedo dolang mirmidhu pidun ta chok, ba pidun dele chok di la mirmidhu pidun po. Ladak bason along si netum jo. So, kute ta po. Birik bai beng pet pet phaide. So, dak jiba da birik bai di thepikpik. Nelitum bagan along si mana. Nai lo do nelitum ya. Lepat lo lang kachok di hu. Kita kuko harus ke. Di hu la dhania dolang. Ta kali. Ta lo hala hello. Lo dhania dolang ma po. Avelo. Tumi val chodalo. Kala nempo bidun lo. Pini tani hala thepa, fresh bean chichit, apotsi pangrum lap lo. Sir dihun tho, oi, dihun. Kedang la menthu di, yo menthu ta lasonsi pinang lo ya. Slong men mane tu la ko. Singjam ahut, singjam atum ai chu. Bobo. Tang along ke. Kita coba. La hello. Hako ko iphi atum hedi lason chobonai chodun longlong ne hedi, amatsi lasi hako ko iphi atum ke bonai recipe la hello mati di. Ta mosola ta avelo, jat ta avelo, ingti, nempo, menthu, bongbong, birik, harsun kelok, harsun ke-er. Ke mirmidhu jogun ta jogun me. Ma jogun dere chok he. Ke la cholo. Hello everyone. Mane hala recipe neli hako ko iphi mane kabonai recipe pen hedi, la hello bokbok pen menthu kitum hedi, laso chutney aphansi neli nangthan nang share pon-ikji pu hedi. Mane first ke ne nangthan nang share pon-ikji pu alam ke chinine pit mathathe he. Seta mane bonai lo ma ning mathalelo, o ne share pon nanglang ho pu hedi, amatsi nangli, nangsi nangtum, ene da nangtum ta lahai lason chutney ke bonai bom po bon he. Seta neli ta nang share pon-ikji pusi nang share pon-ik lang nanglitum aphan. Hako ko iphi atum along chodun longlong mati di lason chutney. Lasi lo. Lasi non abang ke video abang ta dak si pajut po pulo. Nangtum neli video kelang nangli ning dok long te like nangkoi tha, lapen ako kimi atum ta nanglangdun thu, subscribe nangkoi lang pulote neli channel along dam ra. Please, please, please pen subscribe nangkoi vek tha. Lasi dak si pajut po pulo. De, de, dome thakme, ajo keme de ha. Dad, what is Sedona doing? My panda! Singjam khai ong mai di, yo lang so long si Vicks kinim si. Na ba lang pak yo le di. Once again.